Anakku, David, udah membina rumah tangga kau ya, Nak, ya. Jadi, jadilah bapak rumah tangga yang bijak, anakku, ya. Pimpinlah keluargamu, Nak, di dalam dasar Tuhan. Ajak istrimu, ajar-ajari istrimu. Ya, Nak, ya. Saling menghargai kalian, saling menghormati. Ya, Nak, ya. Sayangi istrimu. Begitu juga kau, Inang, ya. Udah tadi kau udah terpasu-pasu di gereja, boru. Ya, Inang, ya, parumaen. Jadi kau sekarang udah masuk ke keluarga Aritonang. Ya. Jadi saling apalah kalian ya, Nak, ya, Inang, ya. Saling, ya, kalian lah yang tahu itu keluarga kalian itu. Mau ke mana kalian letak keluarga kalian, kalian lah yang tahu, ya. Ya, Nang, ya. Itulah dari kami. Di naung mulak hita sian bagas joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasu-pasu parsaripeon hamu. Dohot hata ni Debata nangkining, tung na so jadi sirang, anggo so sinirang ni hamatean. Dison ro hami natua-tuamu, simatuam, laho pasahathon dengke simudur-udur. Las ni rohanami do on tu Debata, di naung sahat di angka na pinarsinta di rohamu. Tangiangnami tu joloan on, asa anggiat sisada roha hamuna laho mangalugahon keluargamuna tu joloan on da, damang da, dohot hamu inang da ate. Satu hati, satu rasa, itu yang paling perlu buat keluarga. Nanti masih banyak lagi waktu kita untuk bicara. Jadi tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian hami natua-tuamu saluhutna, amangtuamu, angka namborum dison, dohot angka amangtuamu na adong di huta on, las ma rohamu ate da, Amang David da. Songon i ma. Suapi ma, lehon ma sada, sada, sada. Suap dulu sekali-sekali aja. Mana minumnya? Sama nasinya, Kak. Tidak ada, mana dong beda las rois? Iya. Oke. Amang pande nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Nialap ma do taruhon botari, nang pe so hudok nga diboto ho. Gabe, amang, gabe. Tangkas diida jala diboto ho di ari sadari on. Di hami hasuhuton Aritonang, naeng mamungka ulaon ma hami, i ma di na naeng pasahathon adat na gok tu hulahula nami na niambangan sadari on, Raja i Nainggolan. Alani i dison ro hami ro pasahathon, i ma tandok nami, na marisihon parbue pir, boras sakti, asa didok na tua-tua, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu tu joloan on, luju-luju ma nang di angka pangomoan. Gabe, mangihut do nang napuran tiar, napuran manjangkit, asa tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan, manjangkit ma parsaulian di anakkon nami dohot parumaen nami, di naeng mamungka parsaripeon na imbaru tu joloan on. Hupasahat hami ma tu hamu on dohot ringgit sitio soara, asa tio ma soaramuna laho mamboan di ulaonta di bagasan sadari on. Las ma rohamuna manjalo. Gabe, amang, gabe. Dison dipatupa hamu do tutu hajut na marisihon boras pir dohot napuran tiar dohot ringgit sitio soara. Asa dohonon ma tutu songon hata ni na tua-tua. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma damang marboa-boa. Sidok boti ma raja nami. Mauliate ma, lambok pusu ma di hamu amang paruning-uning na tabo. Tangkas nunga hupasahat hami nangkiningan di ari sadari on, di naeng mamungka ulaon hami pasahathon adat na gok tu hulahula nami Raja i Nainggolan, alani pos do roha nami, asa anggiat dongani hamuna jala puangkuling hamu ma sarunemuna annon laho manjangkon di haroro nami. Alani i pos roha nami, rap ma hita di bagasan sadari on. Gabe ma raja nami, gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. Barita, barita las ni roha do hape nibaritahon ni raja i. Dison pe hatahonon nami ma songon hajut na pinasahatmuna tu hami parmusikmuna. Dison dipatupa hamu do tutu boras pir. Asa dohonon ma hatana, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma inna pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lulu-lulu ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Na manguduti muse dipatupa hamu do dison napuran tiar, hasoloman ni inanta soripada nang amanta. Asa dohonon ma hatana, asa napuran tano-tano ma inna rangging marsiranggongan. Tung pe badanta padaodao, tondinta ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Na mangudut muse raja nami, dipatupa hamu do dison ringgit sitio soara na pinatupa ni pamarentanta. Asa dohonon ma hatana, asa habang ma inna siapar lunjung songgop tu peapea. Horas ma hamu raja ni suhut na mangalean, suang songon i ma hami na sinarea. Emma tutu. Asa sahat inna solu sahat ma tu bontean. Leleng ma hita on mangolu, sahat ma hita on leleng tu panggabean. Emma tutu. Sidok boti ma hami raja nami, andorang so iduti raja nami. Asa jolo ipadomu hami nian sora ni uning-uningan nami, ale unang pola tatortori. Gabe, gabe. I ma pangidoan nami tu raja i. Pangkuling hamu ma, amang raja. Gabe raja nami. Nunga be tangkas dibege sipareon nami. Gabe, gabe, amang, gabe. I ma uning-uningan naung pinalumuna amang pande nami di ulaonta di bagasan sadari on. Asa anggiat ma nian mamasu-masu Amanta na martua Debata. Antong alani i mangido ma hami tu hamu, parjolo aluhon hamu ma tu Amanta na martua Debata. Gabe, gabe, amang. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga be dialuhon hamu tu Amanta na martua Debata, anggiat ma ro ma tondina mamasu-masu hita saluhutna, asa anggiat sian na mamungka sahat tu na mangunjungi ulaonta di bagasan sadari on, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Alani i, tongtong do dison huontang hami do saluhutna, i ma di natua-tua raja ni huta na adong di huta on. Alani i amang inang, aluhon hamu ma jo tu raja na adong di inganan on. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Adong hata ni natua-tua na mandok, marbula di na gabe, marbula laho horas. Baen hamu ma di hami gondang mula-mula. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga dibaen hamu di hami gondang mula-mula. Hata ni natua-tua do mandok, asa liat ma panggabean, liat ma nang parhorasan di hita saluhutna di bagasan ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di anak nami dohot parumaen nami, di naeng mamungka parsaripeon na imbaru, naeng mangaliat ma hami di tonga ni inganan on, pasahathon somba nami tu na liat na lolo saluhutna di angka na mangkaholongi hami sadari on. Baen ma amang gondang liat-liat i. Mangaliat hita tolu hali. nami ma, i ma di odoran ni boru bere nami na niuluhon ni suhut ni ampang nami, baen ma na hombar tusi. Maju hita. Las roha nami di ari sadari on ro hamu mandapothon hami. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, mariaia marlas ni roha ma hita, di hita angka na marhula marboru. Tarlumobi ma indaon di nantulangmuna, tulangmuna on, apamuna, asa anggiat rumah tangga na berbahagia nasida tu joloan on, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Ala ni i adong hata ni natuatua na mandok, asa dia ma laklakna, dia ma udokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, di haroromuna mandapothon hami hulahulamuna. Gabe jala horas. Horas ma jala gabe di hamu hulahula nami, raja nami. Ia apala tingki on di haroro nami, i ma naung marhasohotan do i ma tulang nami, di apala tingki on na manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhanta i, i ma na nipatupa ni naposona, i ma haroro nami, raja nami. Di hamu pargandang nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Baen hamu jo na hombar tusi. Ala ingot do hamu didok natuatua, pinasa di pagar batu tonggi dohot rambuna. Debata do silehon pasupasu, parhitean ma saluhutna di angka hulahula. Antong anggiat ma, angka amangboru, ito, bere, pininta ni ulaonta sibagas sadari on, asa didok natuatua, eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, saluhutna ma hamu diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sari tu Tigaras. Tu joloan on leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Hombar tusi ma, naeng ro ma hami saluhutna hula-hulamuna, pasahathon tangiangnami tu hamuna boru berenami, ibeberenami. I ma mangido tu Amanta na martua Debata, ala ingot do hami didok na tua-tua, obuk do jambulan bagak baen samaro. Pasu-pasu sian hula-hula, pitu sundut so damaro molo niulahon. Ala ni i ma, mangarade ma hamu amangboru, namboru, asa ro ma hami laho mamasu-masu hamuna. Diihuthon ahu sian balakang ate. Naeng ma na be ma hami pasahathon tangiangnami tu amangborunami, borunami saluhutna, baen ma na hombar tusi. ibotonami, berenami saluhutna. Nunga be ro hami pasahathon tangiangnami, pintanami ma i tu Amanta na martua Debata, anggiat na tu joloan on di hamu saluhutna boru berenami, didok na tuatua, na pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tusi hamu mangalangka saluhutna, marhite tangiangnami hulahulamuna, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Alai pos do rohanami, angka amangboru, namboru, lae, di ulaonta sadari on, asa urupi hamu ma hami, sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta on, mardalan ma di bagasan dame dohot sonang ni roha. Amang pandenami, hata ni na tuatua na mandok tinahungul na tio binahen tu panahatan. Gabe, gabe. Baen damang godang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Dohot dongan saulaon ni anakkonnami na sian Syahbandar, baen ma na hombar dari sini. Yang depan aja, Pak, yang depan aja ya. Tidak. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu? Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Ya Allah, ya Allah. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu? Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalaulah kita dapat bertemu saat begini, alangkah senang. Sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang. Sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisiku? Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalaulah kita dapat bertemu saat begini, alangkah senang. Sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang. Sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang. Masuk, masuk minang is kos-kosnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Antong su masuk, masuk minang dia. Masuk, masuk minang is kos-kosnya. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Antong su masuk, masuk minang dia. Oke. Naeng jaloonnami ma odoran ni hulahulanami na di ambangan di bagasan sadari on. Dohot odoranna i ma Raja i Nainggolan. Gabe, baen ma gondang panomunomu i. Jadi las rohanami tutu, hami jongjong dison sian horong ni hulahula dohot tulang. Jadi suang songon on pe haroronami di hamu amangboru, las ma rohamuna. Suang songon i ma dohononnami tutu, songon parbue pir na binoan ni inanta raja nangkiningan. Dohononnami ma songon sidohonon ni natuatua. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna amangboru, lujulujuna nang pangomoan. Ima tutu. Jadi i ma ra na boi sidohononnami amangboru ate. Paima gora ma hami sian hasuhuton. Jadi antar songon dia ma muse amangboru sidok. Mauliate ma di hulahulanami mangudurhon anaknami na gabe helamu, borumu naung parumaennami. Hombar tusi ma angka tulang nantulang. Saonnari ro ma hami mandapothon hamu, hulahulanami na niambangan sadari on, raja i Nainggolan dohot odoranna. Pasahathon tudutudu ni sipanganon masak dohot juhut na marsaudara. On ma sipanganon taragu ni parumaennami. Rajanami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, dalannami laho pasangaphon hamu saluhutna hulahulanami. Asa didohon natuatua angka tulang nantulang, sititi ma sihompa, hodong laes di ruma. Tung songon on pe sipanganon na boi tarpasahat hami laho pasangaphon hamu saluhutna hulahulanami, Tuhanta i ma manggohi di angka pasupasuna. Sidok boti hami, gabe jala horas angka tulang. Seken. Mulak tu tempat. Anggiat ma marhitehon na manjalo pasupasu nasida, anak na hasea ma i tong di jolo ni Debata nang di jolonta. Hata ni na matua i ma dohononnami, tintin na nitopa golanggolang parahuna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Boha disi, sulangkon ma inang, sulangkon ma tu helami dohot tu borunta i. Tu ginjang, tulang na basa, ai boha naeng adong sipasahatonmuna tu pahompumuna, tu beremuna, partingkian on dipasahat hami tu hamuna. Amang, on amangboru, dengke torokna. Hulahula Sinaga, tulang na robot sian Lagaparna, bona tulang Manurung, rajanami, molo tung pe songon i do parpeakna, tarlumobi ma di hamuna horong ni hulahulanami na martinodohon. Molo tung pe songon i parpeakna angka ompung doli, sidok boti ma ompung na basa. Gabe ma jala horas, mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata, di na mangalean ari na uli na denggan di partingkian sadari on. I ma di na marlas ni roha hita, di naung tamba bilangbilang ni rumah tangga di tongatongamuna, pamoruon ni pamoruonnami. Di siala ni i, di las ni rohanami, dison huboan hami dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke sahat ma on. Dalanta ma hami ma martangiang tu Amanta Debata, anggiat ma tu ari na mangihut, amangboru, di rumah tangga ni anakkonta, naung manjalo pasupasu parbagason sian jolo ni Tuhanta. Alani, dohononnami songon dohonon ni natuatua, titi ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Songon on pe na boi dengke na mokmok na tarpasahat hami tu hamuna amangboru, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Boti ma. Jalang, jalang hita. I nama ndang adong be, rajanami. Gabe jala horas. Masihol be hami. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulangnami, pangalapan raja i Tambunan, borhat ma hamu angka tulang. Mangupa beremu dohot borumuna. Songon i ma di huranami dohot di borunami. Mula ujo dingkan parlompaan dison, asa adong sigareonta tu horong ni hulahulanta, tarlumobi ma di hita na martubu. Umera na adong peak dison. Butongbutong, godang otik sipir ni tondi, godang ma sibutongbutong. Molo pe songon on na boi tarpasahat hami laho pasangaphon hamu hulahulanami, asa didok natuatua, bagot na marhalto ma diagatan di robean. Horas ma raja na manjalo, suang songon i ma hami pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti hami, gabe jala horas angka tulang. Molo hubereng nangkaning di saat sude nang, selamat berbahagia. Molo au mandokkon, gene ma tiop hamu tulang ate, hugoari lae David dohot inang boru Nainggolan ate. Molo iulahon hamu gene i berbahaya mambaca, gene i gereja. Jadi sai Tuhanta ma mangalean tu hamu pasupasuna, songon hata na tua ma dohonon nami. Tio ma ninna aek sumur, ganjang aek ni bondar. Sai sitorop pinompar ma hamu, tongtong ma nian siganjang umur na nilehon ni Tuhanta. I ma. Selamat berbahagia. Ingat, harus bisa kau jadi keluarga yang bisa ditiru orang banyak, terlebih Tuhan. Harus bersatu hati juga dengan parumaen kami, ya. Sekali udah dibentuk perkeluargaan, harus betul-betul kita jalankan. Jadi, na songon i diampara silolongki do angkang niba dison. Songon na taulahon di punguanta, suka duka tapadalan do songon dia tanggung jawab ni punguanta. Jadi, dison annon langsung ma tapasahat songon anggaran ADRT sian punguan Toga Aritonang. Duhut ni dison ma dipasahat hami hera tumpak pangurupion nami, hita na marlas ni roha di partongatonga ni punguanta Toga Aritonang. Jadi, tung so sadia pe annon las ma rohamuna. Songon na nidok ni natuatua, jolo pudun do ninna gabe palia, jengga-jengganna gabe pinasa. Tung so sadia pe na tarpasahat hami tu hamuna di na mangurupi, Tuhan Debata ma na pasauthon pasupasuna. Jadi, tapasahathon pangurupion tu hasuhuton hami na mardongan tubu. Baen hamu ma Toga Aritonang. Hamu amang dohot hamu inang, bege ma hupaboa tu hamu. Rambo ni sada na tuatua, tangkas bege hamu na damang. Na tubu di bona ni harangan, na gabe sada raja. Na marpinompar songon bintang di langit, bege ma hupaboa. Gabe martua ma siboru Pareme, na laho tu Ulu Daratu. Ai tusi do dongan dapot ibana, bagian Sitolu Patisi. Paringot dohot tabana dipatalangkon. Aho patuduhon holiholi na holot di dolongan ai. Mabiar tong do siboru Pareme, ai ringkot jeano. Hape haroro ni babiat sitelpan, ma i do pangurupion on. Manigor do dienet boru Pareme, holiholi di dolongan ai. Las gabe ina ma donganna, mangalului ngolungolu siapari. Haruo aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Ya. Sapele-sapele siriaria, mangangkat jarum bosi dohot tu bariba. Tu gonjong ama ni Malloto, na bibi na malambut, tangkok gaol na tata. Anggiku marsese, ibotongku martata. Talu marjudi sayang bete, ise ma taluhon? Siganjang ise? Oh, aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Saonari. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, siriaria, halak jarum bosi, dohot tu bariba, tu koncong, ama ni Malotong, tabi na marlaut, aku gaol na tata, anggingku marsehe, ibotongku martata, talu marjuji, sayang tete, ise ma talu, tiga jam bisa. Oh, oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Bersama. Ku bukan dokter cinta, ku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya tentang cinta. Diputusi pacarmu, ditinggali pacarmu. Jangan curhat denganku, no comment aku. No comment, itu si dari talo. Masa bodoh, gak mau tahu. No comment, itu si dari talo. Gak peduli siapa lo. No comment, itu si dari talo. Masa bodoh, gak mau tahu. No comment, itu si dari talo. Aduh, aduh, kasihan telo. Aku bukan dokter cinta, ku bukan dukun cinta. Jangan kau tanya-tanya tentang cinta. Diputusi pacarmu, ditinggali pacarmu. Jangan curhat denganku, no comment aku. Wah! No comment, itu si dari talo. Masa bodoh, gak mau tahu. No comment, itu si dari talo. Gak peduli siapa lo. No comment, itu si dari talo. Masa bodoh, gak mau tahu. No comment, itu si dari talo. Aduh, aduh, kasihan telo. Putus cinta, sesaknya di dada, membuat kita jadi geganang, gelisah galau merana. Mendingan kita happy aja, lupakan semua. Marilah kita goyang bersama. Apa? Goyang dumang namanya. Ayo goyang dumang, biar hati senang, pikiran pun tenang, malah jadi hilang. Ayo goyang dumang, biar Biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, pikiran pun tenang, galau jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, pikiran pun tenang, galau jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, pikiran pun tenang, galau jadi hilang. Ayo goyang tumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ko lele, ko di bandeng-bandengken, saeng-saengken, yo mesti kalah. Taoya-oya, aku ya ora mampu, usahku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Jelas be do yang dibandingken. Ora ono singkat pamerke. Aku ra iso yenkon gawe-gawe. Jujur saonone. Boboan sing rolo ati. Usilancani dekat semene. Nanging gabe ora ono artine. Apa? Ra ono ajine. Wong kongene di bandeng-bandengken. Saeng-saengken, yo mesti kalah. Taoya-oya, aku ya ora mampu. Usahku aku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada kamu. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama ku tiada bertemu. Rena, rena, rena. Iya. Jadi mauliate ma di hamu. Hata ni natuatua na mandok asa bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo hasuhuton Aritonang. Suang songon i ma di hamuna na mangalean. Sidok boti ma hami gabe jala horas. Songon i ma di anggo anak nami haduan, boi ma gogomu. Diambil ya, dua tangan. Itu diambil jatuh ya. Jadi ini nanti nggak boleh dikasih sama mertuanya, buat kalian dua itu ya. Oke, jadi hupasahat hami ma on tu hamuna. leleng di tano on. Haholongi ma ahu songon na mangkaholongi ho, ale hasurungan. Ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Ho nama donganku gabe, dongan bengkel, dongan susah. Unang be hita marsira saleleng di tano on. Haholongi ma ahu songon na mangkaholongi ho, ale hasurungan. Bereng hamu parmusik on. Ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Once more. Haholongi ma ale hasurungan. Ai nunga hupillit, ai nunga. Donganku ito, dongan matua. Ho do ito na hupillit i sian sasude na hutanda. Denggan ni basami, uli ni rupami do mambahen rohangku tu ho. Modom pe ahu sai haseat ho laho mamingkiri di ujungna. Jangkononmu do ahu, ingotonmu do ahu hasian. Alus ia. Dokkon ito na holong rohami, rohangki husiphon ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon ho tu ahu hasian. Ingotonmu do au, ingotonmu do au hasian. Alusi au. Dokkon ito, na holong rohami, rohangki sian. Husiphon ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon Ho tu au hasian. Dokkon ito, na holong rohami, lam poso rohangki hasian. Husiphon ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon Ho tu au hasian. Rohami naung dilehon Ho tu au hasian. Dokkon ito, na holong rohami, lam poso rohangki. Husiphon ma i tu sude donganmi, rohami.